Siyabulisa egameni likaYesu. Siyanamukela kwakhona kwi-Growth Portal Network with your host Azole, the director from Cape Town. Namhlanje ke siphethe i-artist enkulu bangcwele, umuntu omkhulu kakhulu, umuntu endimazi kude kudala. Inoma ke phofu ngumkhulu wakho ngento yonke, ngokwesintu, ngokwenkolo, ngokwento yonke, nokuminawo ngokwento yonke. Right. Can you please greet abantu bami phandle? Mtaka director. Yes. Masibulise ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sibulisa bonke kubaphulaphuli, kubamameli, kubabukeli. Yes. Ngegama likaYesu Kristu nguvuyo nombila lona. Amen. Hallelujah. Siyakwazi thina singabanye abantu. Yeah. Siyathenda izinkonzo zonke, gospel shows and everything, but kumbe mhlawumbe kubonela kude. Okhalo ukwazi kahle kahle ingcambo zakho ziphi, uzaleliphi kahle kahle. Yeah, nguvuyo nombila lona, background mtaka director, ngwasemthatha. Oh. eGxulu, sikhulele eGxulu ke kodwa ke samuva recently. I think iminyaka eyi-5 or 6 years ago samuvela to eBhongweni, but still eMthatha. So Vuyo Nombila ke i-background kwasemthatha, kodwa ke ndifike apha ndisemncinci kakhulu. I think I was 8 years or 7 years ukufika kwami apha eKapa. Ke ndingatsho ukuthi into zami ezininzi zonke ndizenzele apha eKapa ngwaseKapa. Kodwa ke ikhaya ke lisemthatha. Yeah. Ibhongweni lena iphi yona le lapha eKapa? Uyeka khona ibhongweni ngesiyamangi khona ngapha ya. Ukhona ibhongweni esemthatha kwaPhini. Yeah, so ibhongweni eMthatha. Yeah, so ngwasebhongweni eMthatha. Yeah, isemthatha. Emanini pha. Emadolweni. Tolo uZulu umchenga odla ngamandla. Yeah. Apha eKapa ufike nini? eKapa ndifike I think it was 2000. Yeah, it was 2000 ukufika kwami eKapa. So dala ndila. Wow. Mna ke bendisukela eStrandi ndaya eCPUT, then eKhayelitsha, ngihanjise eKhayelitsha. Andifikele sendifela kuthiwa kukho into ekuthiwa nguVuyo Nombila. Oculayo artist. So i-first encounter yami nawe ndikwazele as i-artist. Kuthiwa ke ndikhe ndava amahle. Kuthiwa awuthulanga waba yi-artist. Kukhona iminyaka noba ube ngumshumayeli. Ngasithi nje kancipha kanjani inyani le ndivile? Mntaka Nqobasa, director. Into yokucula ndivana nayo endleleni. Nobe ndingumzalwane ndozithandela uThixo. I think I was groomed in an environment of abashumayeli, preachers. So nam ke ndanalaa nto uba nda-influenced yilaa environment. So yeah, bendingumshumayeli ngelaa xesha ke lo 2007, 6, yeah, 6, 9, 10. Hayi, bendingumshumayeli odumileyo. I-SCO ndiyaziwa. Uya kumalisela Mntaka Nqaba. Uyayazi Mntaka Nqaba. Yeah, so into yokucula ndidibane nayo endleleni, into yokuba yi-artist. Kodwa ke i-background yokucula kwasekhaya kuyacula. I think nabanintsi bayamazi umkhulu wam nayo i-artist, uHollyman Nombila. So yeah, so into kwasincanca kumama, oosister bam, obrother bam, everyone can sing. Yabona xa sesihlangene, yeah, we kuye konakale. Fortunately, we were blessed. I'm from a saved family. Wow. All were saved. So uThixo wasibabala. Wow. Xa uthi le nto isuka kokwenu, mhlawumbe kasitheke true bangaba isigqibo eso bangaba noba into ikhona kwenu sayisho ngaba yonke ngizawuyenza loo nto. But wena mhlawumbe ngubani nobakukhuthazayo uba uqale umculelo, also yafika njani le nto bangaba uthi namhlanje ndiyayilandela le calling yomculo? Mntaka Nqobasa, I think okay, there was a day apha enkonzweni yam apho ndandisindiselwe khona, kwaye kwacaba akho bantu bokucula that day. But ke from teenagers, because bekhona elaa xesha loba bekho ii-choirs ecaweni. So nalapho ke besicula, ke ndicula. So there was a time on another Sunday ecaweni there was no one ozocula, there was no worshippers. So umama umfundisi wave wathi mandingene kwi-worship team. Ndangena kwi-worship team. The following Sunday
kwathiwa mandime ngaphambili ube ngu-MC. So iye yakhula ke into yam emsa, ndaqhubekeka ndi-emsa whereby nabanye abantu ke ngoku from ezinye iinkonzo, from ezinye iindawo baye babona i-potential kum. Ndaqala ndainvayithwa ke ngoku in various places apho ke ngoku bendibizwa and ndiyo-emsa ndiyothini. So caba njengoba ndiqhubekeka ndisenza le nto yam yoku-emsa, kwakukhona umntu wayendibukele, umntu wayerayithi, wayendibukele endibona ndicula kwii-movement zonke zalapha eKhayelitsha, nakwiindawo ngeendawo. So uye wandispotha ke one of ezinye ii-movement yomhlobo wam Pastor Mbonisi Night of Glory, abantu abanintsi bayayazi. I was singing there, so wabona i-potential ukuthi no makandithathe andifake estudio. So nam because ke ndandizikhonzela ke mna ngenexesha laloo ngenanto, but xa ndibona okay umntu ubona i-potential enje lolu hlobo ndaqonda uba let me take it. Yade yandithatha loo nto yazondibeka kule ndawo. So ngelipheleleyo mntakanqafaza because someone saw potential. Mna zange ndithi mhlawumbi ndizibhekele estudio ndizikhangelele istudio. Ndithi ndifuna ubheka estudio, andifuna urekhoda, but someone saw i-potential from me wathi kum ufuna undifaka estudio, I can be ready for that. And I said, why not? Let me go for it. Wow. Amacwecwe wakho osewashicile mangaphi ngoku usakhumbula kakuhle? Lelesine ngamathathu. Kukhona elesine elizawuphuma very soon. Elesine elizophuma very soon. So God has been good. God has been wonderful. It's been an amazing journey with God. So wena mhlawumbi xa usenza i-album mhlawumbi ngasitheke through la process, mhlawumbi izingoma uyazibhala okanye upreferisha ubhalelwa okanye upreferisha mhlawumbi ujonge amaculweni mhlawumbi ubhala njani i-teenage process? Abantu abamlandelayo uVuyo Nombila nabamaziyo boyazi ukuthi uyacaphula emacelongweni, uyacaphula emaculweni. Ndidla ngotsho ke ndithi i-album ayiphelelanga ngenalo iculo necilongo. So siye sithathe ke phaa emaculweni nasemacelongweni. Then I'm blessed. Ukhona my brother okuthiwa nguNtandazo Makinane who is writing songs for me. Okay. I think abandaziyo ikhona ingoma ethi whatever we declare endagqavuka ngayo. Yes. So ezinye ke ndiyazibhalela ngokwam, but ke bakhona nabanye abantu abandibhalelayo. You understand? Wow. Ukhona bosi yakhona and sesifikile. Direct. Khona bosi sesifikile. Andifuna silende kakuhle pha. Uyakhonza ngoku. Ngithanda uba noko umuntu okhonzayo ke futhi ocomfortable mhlawumbi akhe atsho utata akho wakwamoya, ubuhlobo bakho naye, because ke asikhuthathi ngamle uba umuntu angabinayo indawo akhonza kuyo, uyabona, especially umuntu onesipho esithile, uyabo. So mhlawumbi utata akho ngubani wakwamoya and also ubuhlobo bakhe kunye naye, then siya ukuvela konithola. Okay. I got saved 2007. I got saved 2007 under Mpostile uJantyi, who gave me Christ. I'll always honor that man of God for giving me ilifa elingenothathwa mntu. But ke from the concern, I think for 2 years, then from 2010, then izizathu ke ezithile ndamuva ndayokhonza eBaptist Rock Ministries under i-leadership of uBishop Makinane. So nguye ndisakhonza nayo 16 years ngoku under one leadership, my spiritual father Bishop Makinane. So I've been with him for 16 years. So it's a grace of God. Wow. Kuhle to have i-belonging xa ngumzalwane, especially xa ngoculayo. Ndidla ngothi ke xa ndincokola even nee-colleagues zam nabahlobo bam mhlawumbi khona amaxesha asifenda ukuthi I'm so blessed. I don't think ukhona umfundisi ebenokwazi abenokwazi umelana mhlawumbi nam, because i-challenge esizifumanayo ezicaweni, like njengoba sometimes uyakwazi ubizwa na-Sunday, especially okanye mhlawumbi une-event onayo ukwazi ungabikho for 3 months. So laa nto it takes umfundisi unosi i-calling phezu kwakho. So I was so blessed, I was so fortunate to have
my spiritual father, Bishop McKinnon, who released me for ministry. So it's a wonderful journey. He understands me, even nam sesiya-understandana. Uyayazi calling yami uba uVuyo Nombila. It's not only from Baptist Rock Ministries, but uVuyo Nombila, uVuyo Nombila we-South Africa yonke. So it's been a wonderful change. So kuhle, ndiyakhuthaza nakuba nakwimvumo ezisazayo ukuthi umuntu akabe ne-local church. Yes. Yeah, in fact i-local church ndidla ngodwe nam mntakaNgqavaza zikutreyina kwizinto ubunokhupha imali ukuze, umzekelo in terms of vocal way. Yeah. Ungena worship team, you are learning how to sing, how to tackle song, how to lead song, yabo. Ezaa nto awunozifundiswa nje, zizinto that you get them free at church. You understand? So kubalekile ke mntaka direct ukuthi umuntu abe nayo local church zale nto itshoyo. Wow. Ndingumntu ozi-athende kakhulu into zakho. Ndiyabona uba Kwamanam. Hayi konjalo na. Ifemeli yakho iba khona iyakuxhasa. Yeah. But okhona kubaleka kakhulu, and also your church iyakusupport. Ibaleka ntoni? Because kwezinye siye sibone kwesifumanisa uba akukho namnye umuntu mhlawumbi wefemeli wecabona ufumanisa uba hey awuyazi le nto lena, but xa kufuneka icawe nento hands on. Mhlawumbi nje just nje for 1 minute ibaleka ntoni uba ngaba icawe yakhe umuntu onesipho imsupport ibe yokuqala? Yeah, ibaluleke kakhulu wena mntakaNgqavaza from family. Ngabona abantu ndidla ngothi icawe yakho it's nefamily yakho zii-landing places zakho. Ungabhabhela phaa phezulu, invite, kukho ixesha phela ungazuinvayithwa khona. Yeah, ungazuinvayithwa khona. Funeke ungazuhlala endlini ngoba no, let me go to my church. So it's a landing place. Kulapho uyolendisha khona at home. Ungagiga unyaka wonke uthini, bakho ixesha that ezofuneka kuzivala igigi uthini, but you had to go to your family. So kubalekile kakhulu, and it's important ngendlela emangalisayo ukuthi nefamily necawe yakho ikusapote ngabantu bakho bokuqala. So abana choice ba, yeah, ngabantu that gives you strength, abakunikeza amandla uqonda uba okay, noba ndiyabala kwi-ticket sales, ndiyabala kwiisithi ezithile, ndiyayazi uba ndinesixa esingaka. Mna unfortunate, even oosister bam, even my brother, do you know they bought ticket, they buy ticket for my Abangeni for free. they buy, bayazazi uba send the support that they are given, because bayazi as much as i-ministry, but at the same time it's also a bread to me, indlela nam that endisurvive ngayo. So nasecaweni yam ke hayi ke, yeah, basapota ngendlela nje emangalisayo. So kubalekile nje ukuthi sibe nabantu that are supporting us, family and your local church. Wow. Xa ndikujongile ingathi andiyazi andilungisi, awusokoli mani ukuba ne-hit song. Ingathi uyayiplan uba okay mhlawumbi le song uba le zayifaka le album, le zayifaka le because qho xa ureleasile ikhona ingoma uba le ngoma is outstanding. Yeah. Mhlawumbi iprocess yakho yobhala i-hit song ithini? Mhlawumbi uyayiplana ithini le nto yakho? Mhlobam, bawuxelela nabantu we have released big songs, ukuthi you don't plan. Iba nguThixo oyonyulayo. uThixo nje oyonyulayo. Wena ungayazi. Sometimes uyakwazi uqonda uba I'm just taking this hymn, ndithathe licilongo just to ugcwalisa i-album nje uba kanti yile abantu bazayithatha bayireceive. So andinothi bubuciko bam ukuthi ubaba lukaThixo, nguThixo nje ochonga ingoma ayithatha ayiphakamise, because there are many big there are many great songs oxa uzimamela uqonda uba this song has a potential of being great, but ingahambi, ingabheki ebantwini ngokohlobo ekusaphozwa oqonda uba i-message that it carries suppose ibheka ngayo ebantwini. But nguThixo oye anyule ingoma, athi le ingoma khwelete. Yeah, khwelete ngengoma. So wena, according wena, yeyiphi le ngoma uqonda uba yabona if le ngoma yayingekho andiqondi uba ngamkeli kule nto iba khona, kodwa le ngoma yeah, that paved the way. Yeyiphi le ngoma? Mna ndingathi nguDeclare. uDeclare paved the way for me, because ingoma abantu baqaba from ukuqala kwam ukhulisa
bayamkela kakhulu, uqala kwam urekhodi bayithanda kakhulu. So ndingatsho ndithi nguDeclare. Enye ingoma eyaphakama Usizo Lwam, I think iyaphakama kakhulu, iyaphakama le kakhulu. ithi So ndibabaze ithi ezulwini uyiphushile laa ngoma le, uyiphushile. Okay, heyi ndikhe ndabasela omnye umntu phaa ndithi heyi kukho into ene-1 million phakathi. Hayi, Uthi ke umntu uzawuthenga imoto inoba abantu bayibhidisa ii-views nemali. Mhlawumbi okokuqala ikhona imali emculweni. ya kwii-streams xa abantu sesikhuthaze nakubantu ukuthi mabatshekhe i-right platforms to download and streams iingoma zethu. They must check i-right platforms. Yeah, so xa umntu emane uyomamela phaa kuYouTube, Yes, ikhona into efike ingene. ya naxa iya kuSpotify ikhona into ingene. Ziyabala ezana, ziphayilishwe, zidityaniswe kuwe noko ziza ziyinto eseyirayithi ya ngexesha elithile. Ingoma yakho kuYouTube isandoba ku-1 million. Eyi, and iyadlula ikhona yakhona. Laa 1 million yinto nje basithi 1 million but iyemka iya ko-2 million 3 million laa ngoma kuYouTube. KwaTikTok andizaba zingaphi iividiyo ewenziwe ngazo ingoma yakho phayana. Iyatrenda all over Spotify, YouTube, TikTok iyatrenda. How did you feel wena? Alisoze laphela Because uyibukele laa ngoma ithi yenyuka, uyibukele ithi xa usithi ngomso ugqibelile apho ibone seyiphaa. Wena just take it to that feeling. How did you feel xa i-reacha 1 million? Alisoze laphela amandla. Alisoze laphela amandla. Eish, Yho, ndithi kubantu, ndithi I think uThixo ukhweletile ngale ngoma. I think uThixo uye wakhweleta for the message that it carries. wow. Ya mna ndandirekhoda nje ingoma for the sake of uyithanda, ndaphutha ke my craft and also my effort ngokwendlela nje emangalisayo, not knowing that the song will be so big, will be so all over. Akho mntu eSouth Africa othi ayazi ngoma. Iyaziwa zonke ii-provinces. Ndakangqavaza uThixo uyandoyikisa ngalaa ngoma, uyandoyikisa ngalaa ngoma ngendlela abantu abayamkele ngayo. Bendibukele, it's sometimes it takes mhlawumbi unyaka 2 months to reach eza viewers that it has reached, but le ingoma yayenza within 4 months of i-release. So yeyi hayi andinamazwi, it's just the grace of God. And sitsho ndathi uThixo, I think uThixo uyakhweleta kwi-message that isangoma because le ngoma ndikhutha ingoma ekhuthaza ibandla, ekhuthaza abazalwane, ekhuthaza abefundisi ukuthi through the difficulties, through izinto that are happening, but abantu mabakhareyije ukuthi alisoze laphela amandla. So the song hayi, and it's amazing ukuthi xa uhlele endlini kwamba yeyi, mna zange ndiyiqaphela, tonganthulayo, khange ndiyiqaphele uba izawuhamba ngohlobo yahamba ngalo. I think ndafowunela one of my friends wathi, heyi, uyibonile le ngoma yenza ntoni? Mna ndandike ndigubhe nje ingoma ndayihoya. Wathi, heyi, uyijongile le ngoma, suyeka nawe ncedisa, phakama nawe. Xa ndisithi heyi, imkile Mntakangqavaza, imanyelwa iAfrika yonke, abantu sometimes even nakwi-social platforms zam, umntu mhlawumbi athi I'm from Zambia, I'm from Nigeria, but can you please explain to me? Omnye akayivi. Akayivi, but uthi umoya wakhe uyakonektha, uthi athi I can't explain uba what does this song it means, ithetha ukuthini le ngoma. So the way that ingoma eye yabheka ngayo abantu bayamkela, hayi anamazwi Mntakangqavaza, but I can just say that to God be the glory, and thank you for people who are streaming it, who are spreading the song. Abantu bayayimamela. Namhlanje ekuseni nje ndithe ndisegarage caba lo mntu uyandibona uba ndim lo wave wayifaka kwasuka abantu bazabonke from igaraji beza bonke
wabesithi nanku umuntu wengoma bebheka. So the way that the song naxa ndingena nakoma-mall mhlawumbi ndingena kwa-Shoprite mhlawumbi abantu baye bandibona bavele bafaka yona kuthiwa nanku umuntu abantu baze bebaleka. So the way that the song yakhula ngayo, I'm so speechless, and andithi kuThixo makubele uziko. Yazi kuhle wena mntu kaNgqavaza when ubona i-craft yakho, umsebenzi wakho uhamba ufikelela kwindawo ubuqonda, because in the attraction that the song has done. Ndafowunelwa kwaNgospel uDumisa kule nto kumhlobo wenene Ukhozi, I'm just mentioning it, Ukhozi, everywhere the song is, even local radio stations, akukho phaa le ngoma ingakhange idlalwe khona. The way that it is attract. Wow. So it's the grace of God. Mna akhona endawo mhlawumbi ndithi okay ndasubmita, but abantu baye babona ingoma ihamba from, and numbers are speaking. And uyayibona yona like ikhona uba umuntu mhlawumbe arelease hit song lo nyaka bese after inyanga ezimbalwa ayisenancasa aphinde aze nenye, but yabo le ingathi yawuhlala le ngoma iyawuhlala sawa because ine message, ingoma yebandla kahle kahle le, intshumayelo kahle kahle le, intshumayelo. Nami ndike nixa ndiyicula ndiyiva uba ndiyacaphula emavesini athile, ngoba yona ezinsitsho intshumayelo kubafundisi. I've received even message from pastors bathi hey mfo usikhuthazile kuba sometimes nathi we feel like it's too much for us. It's too much, ingase nje ungave uhlale phansi, but sithi xa simamele le ngoma uzibona uphakama amavesi, uphakama nje umthandazo. What you go and carry on and preach the gospel of Jesus Christ, because alisoze laphela amandla. Wow. Ukuqaphela kodwa abantu bayakuthanda besisho kumehlo wami besithi you are one of the artists esinazo endiqonda uba zingakwazi uyenza one man show. Senje ikhona like lantu bathi umuntu wenza one man show futhi bangaba like ayi one man show le yala artist, but wena you're one of the artists ngoba ungavele ubeke wena wedwa kwi-poster, and then futhi on the day of the event uchile wena wedwa stage kalothintsha u-MC acule xa ubuyayo uqhube sibe sikho sigcwale, because kwenye one man show futhi one man show ebeyedwa kwi-poster, but xa sifika about 10 of his friends yacula zithintini, wena nje futhi awunodinga noba bekhona ukuthi uza kumarkethela, already une-platform and uyi-brand sewuyenzile sowusebenzile. Mhlawumbi yintoni ikuncedileyo wena ube usamile ngoku from the day waqala, because ngoku uyenyuka isetha ngaba wehle uyenyuka. Mntakangqavazi, before ndiyafuna uyitsho nasebantwini ababukeleyo, andifuna ukukhokelisa i-potential yam nantoni, mandithi ekuqaleni it's the grace of God, even i-hard work. Mna ndingumntu that believes, nditsho nasebefundisini nasebantwini, I'm not a ridiculous artist who's up there for ridiculous numbers in terms of ubhatala nantoni, but I believe in building relationships more than because ndikholwa uba i-relationships zine-process and more than into yokuba into yangoku, yebo. So ndingatsho ndithi mna into endiqonda uba okay yandinceda, I've built relationships nabantu, and also as nditshilo xa ndiqala ndathi andisukanga nje ndaba yimvumi, mna bendicula ezicaweni ndijikeleza. I think enye into that yandinceda kakhulu nabantu ukuthi bakude kube namhlanje abantu they are still supporting me. So ndiyabulela kakhulu mani nakubantu wena mntakangqavaza that are supporting uVuyo Nombila. Ii-event zam azilambathi, nele nto nee-album zam, like abantu bayazimamela, abantu bayazithenga. As usitsho lubabalo likaThixo, nje ndingatsho ndithi lubabalo likaThixo, uThixo osinceda kude kube lapha. Wow, just nje kuba ke sikwazi kakhulu thina kwi-Night of Glory, ngoba mhlawumbi sithetha ngamatch ngayo, but uPastor Mboniswa as umuntu nje mhlawumbi ubuhlobo bakho kunye naye ngathi ikhona indima ayidlaleyo kwi-ministry yakho. Pope, umuntu wabantu lo,
umphathi omkhulu. Yeah, mhlobo wami, yeah, who gave me a platform. I was very young at that time. I think besicula sonke noXolisa singo-MC abaziwayo. So uXolisa wathetha nomphathi. It was long time ago, but kumfana manje ngifuna ukubonisa yena manje strong. Ongamsebenzisa kule Night of Glory. Hayi kusekonomfundisa udayile ke sene movement. Ke lo xesha wakukhonza nyani. So awumfundisa udayile kan-invite yabo ndiyocula khona abheke phaa umphathi. So cabake yakholiseka. So yazi i-platform yakhe uba it's a huge platform nabantu abaninzi. So one-truster ke wanika umhlobo wami wamipha i-platform. So yasebenza kakhulu lo naturalize nisithi ukuthi nalo muntu who gave me platform uba ndikwazi uba ndicule, sponsored me, saw me there kule nto yakhe. So ndingatsho manje iPopu mhlobo wami lowo, kudlala indima kakhulu ebomini bethu. Ile nto i-Western Cape uyiphakamisile kakhulu, uyiphakamise kakhulu. So siyambulela uThixo kakhulu ngayo. Mhlawumbe ke zingaba zikhona i-challenges mhlawumbe oqomba apha kule music industry yenu, zinintsi izinto mani yabo, mhlawumbe zikhona odibene nazo apha ku-music industry, okanye mhlawumbe oye uzibone ocebisa omnye umntu uqomba uyarhalela nawe ukuphakama abe yenye artist, mhlawumbe khona ojonge kuwo? Yeah, ii-challenges zininzi mna kaNqokazi kakhulu. Sometimes upenika kufikelela wonke umntu. Penika ke kuzalwa in comparing yourself with someone else. Uthi xa ujonga omnye umntu uqonda uba hayi ngathi yena ikhona mani into yakhe ekhawulezayo. Yeah, but wena ufumaniseka uba uhlamandla. So ndingatsho ukuthi zezinye ii-challenges ziyamfikela nawuphi. Yawuza kuxelela i-gospel artist, zakuxelela ii-artists zonke even from different genres, zakuxelela ukuthi elo xesha liyamfikela wonke ubani. But into ebalulekileyo kwazi ukuthi uzikhontrole, kwazi ukuthi uzixelele ukuthi ndikule ndawo ndibekwe nguThixo, and at the right time God will make a way for me. So ii-challenges ziba khona ii-challenges. Ungazikhomperishi, ungazibeki under pressure. Continue to push yourself, continue to work on your craft, and you will see the grace of God phezu kobomi bakho. Wow. Besisando celebrate ke le 1 million silapha eKapa sisodwa. Yeah. Ngicela ukukuhle khona. Mhlawumbe from ngoku ubheka ngoku ithini, ikhona into mhlawumbe eqondayo isemgqobeni ngaphandle koba kuzophuma ngoku laa nto obuyenza pha? Ngoku uVuyo Nombila, abantu I think ndingatsho ukuthi mabanditsheke kwi-social platforms zam zonke, but khona i-event enkulu esizobe sinayo nge-21 kaNovemba, sivala unyaka, i-Land Gospel event. Sivala unyaka. So sabe sicelebrate phana nengoma enkulu alisoze laphela amandla. Nakuwo mntu kaNgqoba siyafika nge-29 sizoze laphela amandla. Sifuna yonke khona nohostayo ngoku. Ngoku andisadingi noba ndibe seposteni, ingoma iyandinyanzela. Umsitho engekho uphelelanga. Uba ngabukhali bekhona laphela amandla. Ibintle but ikhona ibishota. Umuntu okufunayo ufumana njani? Umuntu ondifunayo ndiyaze ndisitsho wena mntu kaNgqokazi, masicheck kwi-social platforms zonke. Ndikhona kuTikTok Vuyo Nombila, ndikhona kuFacebook Vuyo Nombila music page, ndikhona ku-Instagram at Vuyo Nombila, ndikhona nakuTwitter uVuyo Nombila. So uVuyo Nombila nje yonke indawo. So ungandifumana apho. Uzawufumana ke apho ii-details zam sikwazi uba sinxibelelane khona, ukwazi ukuthi undifumane ndize kwi-event yakho ndizothi alisoze laphela amandla. Hayi, ndiyazibuzela nje ke mna ngoku. Yeah. Ndiyathanda usikenywa ngezi artist. Yeah. Athi umntu uzakufakela ingoma kwindawo ethile. Siyivala ngoku akayifaki. Yeah. Athi omnye zakwenza into ethile angayenzi i-artist yaboma umculo wakho hayi ndizakurikodishela ingaphumi into. Mhlawumbi zange ukhe uthi go through laa nto sikenywa wena. Athi umntu uzakwenza ingoma endiyincame, athi ndizakufaka erediyweni ngoba ithi ulinde kuze kubuyise. Hayi zamfikela nabani ezo nto. Akho mntu ingamfikela. Izindlela zokhula. In fact industry. Ndiseneka mna ke uThixo uyandinceda, ndiye ndasinda
le nto ndiyitshoyo ukuthi into yopenika sometimes iya ikubeke kwi-pressure that enkulu. So nqoma ndaphandle ndazifaka mani ezindaweni because of ndifuna ukhawuleza. As much as we are not yet there, Bazincwele, asikakafiki apho sifuna uba khona, kodwa akusafani nayizolo. So kona ziindlela zokukhula, noko ngoku umntu sesazi uba xa sekhupha ingoma makathini abheke phi. So ziindlela zokukhula, kodwa ke akunyanzelekanga uba wonke umntu makabetheke. You can always ask from abantu abasebeyihambile le ndlela, abasebephambili. Mna ke ndibe fortunate, even my brother uyandinceda uHollyman kwezinye izinto, umkhulu wam wesibhin dala ke kwi-industry. Khona izinto andinceda kuzo ndikwazi ukuthi nam le nto. I've got friends that are even nazo ezindincedidayo. So umntu uyancedwa, kuthiwa umntu ufunda emntwini. So you'll never do it well. Ezazikipa zawo mama, ukwenzela ezazikipa zakho. Oh, Evangelist Nqaba, madoda. Yeni madoda. Evangelist Nqaba. Usenzela nini thina? Kanye ngasibe ijacket eblack. Inhle manje unqaba ukwenzela Unqaba, Evangelist Nqaba is printing them for me. Unomsebenzi omhle kakhulu. I think abantu abaninzi basebenzisa yena. So ziyafumaneka. Kodwa ke bakhona mhlawumbi xa uzifuna, you can just contact undicheke, then sikwazi uba sithethe ukwazi ukuthi uyifumane. Mhlawumbi ufuna iskipa, ufuna i-hoodie, ufuna loo nto uyifunayo, ziyafumaneka, azisoze laphela amandla. Wow. Amazwi okugqibela nje, mhlawumbi ufuna uthini kubabukeli bale podcast and also into okulandelayo. All I want to say to you guys, to everyone, to my friends, and ndithi supporters zam, ndithi ngabahlobo bam, to my people, abantu bam, ndiyafuna ubulela man. Thank you so much for always believing in my craft. Ndiyambulela kakhulu uThixo, niyintsikelelo man. Even nale ngoma sithetha ngayo ngoku ngengakhange iriche where it has reached if ever it wasn't for you. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngalo. Asiyonto uVuyonombile is nothing without i-support yenu, is nothing without you. Ndiyacela futhi ndiyakhuthaza ukuthi niqhubekeke nindisupport as I'm going to release more music. But ndiyabulela kakhulu uThixo ngegama likaYesu. Hayi ke, masibonga kakhulu esawuhlala kwi-episode ezayo. We love you so much. God bless. Thank you.